pato. Damanok ken ni pato, nagsarap da, sumursurot ti likudan, dagiti anak da, dagiti tagtagibyan, nagpinadamag da, rigat da ang mga awir, kadagiti anak da. Kuna ni manok, asa nga pulo ti anak na, amarigatan ngagsakol, iti ipakan na. Ngem isu, tilasipit na, ti araramaten na, anak na kakaasida, sumursurot ken kuwana. Itirigat panagtagibida, nagtulag da, apag-aramaten danton, ti kondom nilakay da. Nanarigat no adula-ulay, iti may yenakda, tay sudat kakaasi, mangtanangin anak da. Wapu tamalemen, induko din ni manok dagiti anak na. Agsangsangit asimurot, tilikudan ti inada. Simmarno ni pato, anang mukod ti anak na. Tapno mapandamit din, agapon ni kari akulungan da. Dato'y adani ko, pet pinungtar ni Mrs. Elizabeth M. Raquel, Presidente ni Kumil, Pilipinas.